Wadidaw, lihat teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Widih, rupanya ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wadidaw, sangat berlumpur ya. Ada mainan pesawat. Widih, yang ini mainan karakter. Nice. Wadidaw, sangat berlumpur teman. Benda apa ini? Wis, mantulnya. Wow. Gokil sih. Beroda 4. Widih. Keren-keren. Truk tangki sepertinya. Wow. Mobil ambulans sepertinya. Widih, sangat berlumpur teman. Ada mainan ular. Yang ini mainan tembak-tembakan. Oke teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Bening sekali airnya. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Wih, kita kocok-kocok. Keluarlah mobil truk sampah. Ini mobil kebersihan. Keren-keren. Wow, kita lanjut lagi teman. Widih. Yang ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Mantul. Wow, benda apa ini? Wih, palu Thor. Palu superhero Thor. Mantul. Yang ini ada bulat-bulatnya. Wadidaw, ini truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Nice. Wow, ada yang berantai. Widih, ini tank baja. Nice. Wow, yang ini besar sekali teman. Widih, ini mainan karakter. Wadidaw, ini Green Lantern. Reunite. Nice. Wow, kita bersihkan lagi teman. Widih, ini truk tambang. Wehehe, mobil batu bara. Nice. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman. Yang ini pemadam kebakaran. Mobil pemadam api. Taruh sini. Wis, kita lanjut lagi teman. Wadidaw. Wis, dan ada bus telolet warna merah. Menyala bangku. Nice. Widih, beroda 4. Yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Taruh sini. Widih, kita bersihkan lagi teman sampai bersih. Wow, sudah bersih. Ini motor balap. Keren-keren. Wow. Widih, dan ada mobil balap warna biru. Amazing. Widih, beroda 6. Wadidaw, ini truk pasir. Amazing. Taruh sini.
Kita bersihkan lagi teman. Wah. Yang ini truk tangki. Mobil pengangkut minyak. Nice. Wow, kita lanjut lagi teman. Keluarlah traktor. Wehehe. Widih. Wow. Yang ini truk molen. Mobil pengaduk semen. Taruh sini. Widih, mobil apa ini? Widih, ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Keren-keren. Wow, kita lanjut lagi teman. Yang ini mobil McQueen. Nice. Wow, ada mainan pesawat. Widih, ini pesawat Boeing 787. Nice. Taruh sini. Wow, mainan tembak-tembakan. Widih, ini AK-47. Keren-keren. Widih, ada lagi teman. Wah. Ini ular warna coklat. Nice. Widih, apa ini? Wadidaw, pedang Optimus Prime. Taruh sini. Oke teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.